Jesus. Isama phambili ba uyaqonda ba nankosi ndivulele nakhafuka uze sisindiswe ube bakhona abantu abasincede sincede lapho bathile kuleyo thuba Nazaretha Hosana Dwala lamadwala Phema uphephela libona bakholwa bakuyokudliwa kobu wawathwa babuthixo waSirayeli somandla ophila Thixo wazizwe nenhlanga zokuthunuka ezandleni ezinyaweni ephangweni emhlana Thixo wethu sinayo uThixo ngaphandle kwakho Sabalahla oh Nkosi Sabasiya Sabaflatela oh Nkosi Dwala lamadwala saphelela kuwe wena ungabonakali okhona ngezwi lakho Yesu waseNazaretha siyabulela siyabonga ngonyama kaJuda siyabonga siyabulela Thixo wethu izinto zethu zohlukene Kodwa Nkosi wasenza sabanye wasizala ngembewu nganokonakala nani batsha lakho awathenga ngegazi leqabiso nani batsha nakumzimba phefumulele uvele Nkosi hlala nawo uyathe ufikishe endaweni owulungiselele yona Hosana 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 awubheki ngobheka wethu awukhangeli
ukukhangela kwethu wena baba ujonga umbilini ujonga inhliziyo. Thixo wethu oyingcwele siyabulela enkosi banathi dibe ilomini yakho baba ubulanda ibandla lakho ngayo igama lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha, amen.